Alo den Calpol, alo den antibiotique, alo den tyantyan, èn alo e go miti den stop tablet. San mi ben wani taki, mi taki nownow a ini a goontapu libi di u de tu. A telefon e booko a goontapu. Efu i luku a telefon, i no e abi ten fu leli i pikin ná wan sani. Efu i luku a telefon, i ná abi ten fu boli. Efu i luku a telefon, i ná abi ten fu go luku sama. Efu i luku a telefon, yu e gongosa. Èn efu i luku a telefon, ben i ná e man e towe yu. Bika efu yu e de a den réseaux sociaux e luku ala den sani di e pasa na a goontapu ya tu. I sabi omen yuu langa u e de a telefon. I ná e même pas abi ten seefi efu i wani boli a nyanyan. I man e taki anga iseefi, a telefon na ape yu e de anga en. A man e taki anga iseefi, i de a ini a telefon. Te a o taki fu i saka, i taki nono, mi e yee anga a yesi mi e yee, a ná namo namo mi e luku i. Tron sani no, na a telefon di den bakaa meki gi u. Nownow ya mi taki wan sani fu mi. U mu e teki ten poti a telefon fu u a wan se, efu so u o lasi den lobiwan fu u, efu so u ná o leli den pikin fu u sani. A wan wenk.